Ohomairangi, tētahi whakaaturanga tui pueru, e wero ana I ngā tuāhua tāmi I tērā o ngā ao. Ko tā tōna kai tohu, kai tui pueru hoki, tā Kharl Wirepa, ko tōna tūmanako nui, kia iwi take ai te titiro ki ngā whakairo, ki ngā huahua me te rerehua. Kai a Herewini Waikato tēnei purongo. He aha tēnei mea, te rerehua, ko I rā te ngako o tēnei pō kākahu hoa nei. We have been too far colonised in the fashion and beauty industry, and people don't recognise that so much as beauty being a colonised thing. Ko te tūmanako o Ohomairangi, Matariki Art and Fashion, he wete I ngā whakaaro e tāmi nei I ngā iwi take, arā kei te mana take o te tangata tōna rerehua. The fashion industry is mostly led out by European fashion houses. Māori and other indigenous people aren't able to express themselves in the same way, or their work might not be seen as serious as theirs, where we're put into a box of an indigenous creative, almost a tokenism. The fashion industry has been toxic like that, but we're really glad to come here tonight to express who we are as tangata whenua. Ko te ātāhua era tūmomo āhuatanga o roto I te tangata I puta mai I tēnei o ngā pō, I kite ahau, I te mahitahi, I te aroha, me te tiaki era tūmomo āhuatanga. Te kaumāwhātau te pakeke o te Wai Edmonds, ko mōhiotia whānuitia ia ki runga I ngā pai pāpuri mō ana mahi whakangau poaka. He oi te pō nei I whai wāhi kē rāua ko tana teina a Danielle ki ngā pūeru pia tātā. Kia hau I rawe, hengari ahua a mai ahau. Perangi ahau ki te tutuki aku aota me te mahinga mea modelling. Ki kaka te ngākau ki te kite I ngā tangata e tautoko ana, me te kuini o Rarotonga. Well, I'm proud, Ariki, to be here amongst my people and, to witness such a beautiful, special occasion. Torirau ngā kai mātakitaki I tae atu ki te tautoko I te kaupapa, ātoko whitu ngā kai whatu kākahu I whai wāhi atu. Whātekau te maha o ngā hunga mau kākahu, waru te kautau te pakeke o tētahi. The beauty of Te Arawa is our manaakitanga and our whanaungatanga. The way we love each other, and we're a whānau community, and it's been expressed in our tourism, and that's what we're world famous for, and that's what we'll continue to do from now until forever. A tērā tau ka haere a Kharl, me ētahi kai whatu kākahu Māori ki Ūropi. Herewini Waikato, te Ao Mārama.